Dat je daar speciaal aandacht aan kunt besteden. Dat zijn onderdelen die integraal in onze aanpak van de coaching zitten. En dat wordt World Coaches genoemd. Dat doen we nu 10 jaar en daar krijgen we gelukkig wereldwijd de handen heel goed voor op elkaar. Maar dat betekent dat de coaches die we in dit programma gaan opleiden, die krijgen vanuit de FFB hun D-licentie voor de CONCACAF. En die krijgen daarnaast het certificaat van World Coaches, omdat ze door een KNVB-docent die World Coaches geeft, niet alleen de voetbalcapaciteiten meekrijgen, maar ook die sociale vaardigheden die ze met de kinderen kunnen gebruiken om dat kind beter te begeleiden wanneer het in die voetbalsituatie zit. Ja, dan gaan we natuurlijk over, als je het daarover hebt, dan komen we natuurlijk op de man die volgende week maandag, otro siman djaluna, nos tin entrenamentu ta kuminsá pa coachnan di Boneiru. Esaki ta un invitashon, pero no solamente un invitashon, pasobra tin coachnan, nos bisa, na momento ku esaki tambe kuminsá for di zero, pero e tambe sigui bai for di D te bai ku C license, ke si bo partisipá kaba, si bo tin D license kaba, ta sumamente importante pa asina ku bo partisipá. Manera Johan a kaba splika awor, nos tin un di e personanan ku mas eksperensia e world coach ku ta eigenlijk ehekutá mayoria di KNVB su kursonan, ku ta Bert Zuurman, ku tambe tin otro siman djaluna, un hòmber sumamente kapasitá, ku sumamente hopi konosementu. Ami lo bisa Boneiru, manda bo coachnan, di tur manera, pa asina aki por saka tur e informashon for di e manera aki. E manera ku ta bin pa duna les, huntu ku FFB, ku CONCACAF, nos sòru pa hinka les, ku tin otro tambe, pa asina aki na final di e trayekto aki, bo wòrdu sertifiká ku bo D license i bo ta haña bo KNVB lisensia tambe, al die World, al die non-World Coaches. Bert, volgende week maandag beginnen wij aan onze les hier op Bonaire. Dat wordt eigenlijk door jou gegeven, jouw persoon. Wat kunnen we eigenlijk verwachten? Je hebt een week, anderhalf week, dat je dan aan de gang kan gaan met coaches van Bonaire. Wat is er, waarom zou ik als coach komen en wat kan ik verwachten vanaf volgende week maandag? Nou, in eerste instantie gaat het natuurlijk om het voetballen. Hè? Ja. En om beter te leren voetballen heb je volgens mij coaches nodig die dat ook kunnen organiseren. Nou, ik ben al wat rond wezen kijken op het eiland. Ik heb al hier en daar wat trainingen gezien. En dat ziet er hartstikke goed uit. Maar ik zie ook best wel uitdagingen hoe het nog beter kan. Ja, dus in eerste instantie is het natuurlijk om coaches zo op te leiden dat ze ja, die kinderen nog beter en nog meer herhaling kunnen laten geven dan dat ze nu al doen. En ja, de eerste 2 dagen zal toch een beetje aftasten zijn. Oké, wie zit er in de cursus en wat doen ze al? En hoe kunnen we daarop inspringen? Maar goed, er zijn natuurlijk een aantal topics die sowieso aan bod komen. Maar goed, gebaseerd op wat ik merk en wat ik zie, nou, zullen we dat programma gaan zien in te vullen. Ja, Bert, vertel een beetje over jezelf. Mensen hier houden ervan van, hé, hey, wat is jouw cv? Als ik zeg, Bert, wat is jouw cv? Hoe lang Nou ben je ja. al bezig, world coach? Gaan we zo even een fotootje doorsturen. Ja, zet hem op Facebook voor iedereen. In eerste Ja, instantie, ja, in eerste instantie, ja, om over mezelf te praten vind ik altijd best wel lastig. Maar goed. Dat zei je vorige keer volgens ja. mij. Nee, ja, ik ben eigenlijk mijn hele leven zit ik in het voetbal. En naast mijn studie, dat heeft een sociale achtergrond. Ja, ik ben voetballer geweest. Ik ben voetbalcoach geweest. Ik ben docent bij de KNVB. En ja, in die hoedanigheid zit ik sinds ja, ongeveer 7 jaar nu in het programma. En ja, ik heb allerlei cursussen mogen doen op allerlei verschillende niveaus. Van die 7 jaar heb ik onder andere ook een aantal jaren in India gezeten om daar een heel voetbalprogramma op te zetten. Ja, en de laatste jaren dan reis ik natuurlijk door dit programma heel veel. Ik kom in allerlei culturen. En ja, dat is wie ik ben en wat ik doe. En ik voel me als een vis in het water. Ja, dus het zou niet gek zijn als ik zeg, je hebt overgewicht aan bagage, aan ervaring meegenomen. Van al die landen Nou waar je ja, bent geweest. kijk, we kunnen natuurlijk wel wat Hij is ook over bezig, doen. zou ik willen zeggen. Ja, precies, en ervaring. Ja, nou goed, ik heb veel ervaringen opgedaan. En al die ervaringen die helpen natuurlijk om, ja, om daar jezelf weer in te verbeteren. En ook ja, manieren te vinden hoe kan ik nou mensen daadwerkelijk beïnvloeden. En hoe kan ik ze nou echt een stukje verder helpen in hun ontwikkeling, in het coachen. En hoe om te gaan met kinderen, maar ook met volwassenen. Dus ja, die bagage die heb ik dankzij dit programma gekregen en die gebruik ik. Dus het zou niet gek zijn als we gewoon letterlijk elke coach op Bonaire... Want helaas hebben we het een beetje misschien naar boren gebracht, alsof dit voor jeugdcoaches is. Maar de opleiding die begint volgende week. Is dat alleen voor jeugdcoaches of zou je kunnen zeggen het is voor alle coaches in het algemeen? Hoe belangrijk is dat? Nou ja, in eerste instantie is het natuurlijk voor de ontwikkeling van voetbal. En als je daarover praat, dan gaat het natuurlijk over jeugdcoaches. Hè? Want die, Daar begint het. Daar begint het. Als je meer kinderen aan het voetballen kan krijgen, omdat je betere coaches hebt, dan zul jij zien dat dat voetbal ook beter gaat worden. Maar goed, in principe ja, is een cursus is mogelijk voor iedereen. Maar in dit programma zullen we ons toch met name richten op diegenen die daadwerkelijk met kinderen werken. En dus dan praat ik niet alleen over voetbalcoaches die met kinderen werken, maar misschien ook wel vanuit andere hoeken. Mensen die ook met kinderen werken, die voetbal kunnen gebruiken om ook sociaal-maatschappelijk het een en ander te betekenen. Nee, dat is zeker belangrijk. Johan? Ja, het programma biedt wel ruimte, omdat het 4 jaar lang is, om vanuit die jeugdcoaching met een CONCACAF C of eventueel straks later een B-licentie ook richting vertegenwoordigend voetbal en seniorenvoetbal je werk te kunnen doen. Of tenminste als vrijwilliger, als coach aan die teams verbonden te zijn. Maar zoals Bert zegt, het begint bij het jeugdvoetbal. Dat is het belangrijkste, omdat daar de toekomst ligt en ook de groei vandaan moet komen. Maar ja, uiteindelijk mensen met een CONCACAF B-diploma, die kunnen heel veel kanten uit. En dat is onderdeel van het programma. Ja. Nee, hier wordt heel vaak de vergelijking genomen met Curaçao. Het is eigenlijk als voetballer en als je enige kennis hebt, is het onvergelijkbaar. Want Curaçao maakt gebruik van gewoon professionele spelers. Die halen gewoon die jongens uit het buitenland. Maar heel vaak wordt hier op het eiland geschreeuwd en wordt richting Luti gekeken van wanneer gaan we iets doen dat Bonaire ook in het, hoe zeg je dat, op het internationaal gebied beter resultaten kan leveren. Ja, maar ja, dat kan het eiland willen. De realiteit voor de FFB is dat Curaçao FIFA-member is. En als FIFA-member vanuit de FIFA minimaal 1,6 miljoen dollar per jaar ontvangt om het voetbal te kunnen runnen vanaf het eiland. 1,6 wat? 1,6 miljoen dollar. En daar kan ik wel mooi gebruik van maken, Nick. Ja. Ik weet dat jij dat kan. En de FFB krijgt dat als niet-FIFA-member, krijgen ze dat niet. Die krijgen een kleine bijdrage via de KNVB die we gezamenlijk bij de FIFA los hebben gekregen. Hè, waarvan we eigenlijk vinden dat dat ook meer zou moeten zijn. En daar zijn we ook als KNVB en FFB gezamenlijk Richting FIFA? Richting FIFA mee bezig. Omdat datgene wat FIFA doet in dat opzicht in onze ogen te weinig is. En de FFB moet gewoon leven van, helaas van de gelden die binnenkomen vanuit de CONCACAF, waar ze alle internationale wedstrijden voor moeten doen. Laten ze zich niet zien, dan krijgen ze weer een streepje minder bij een aanvraag als het gaat om FIFA-membership. Dus je wordt een beetje in de tang gehouden door de CONCACAF, die ook nog eens een keer hele zware voorwaarden op internationale wedstrijden legt, waardoor de FFB geld moet betalen aan het SDK-stadion in Curaçao om een internationale wedstrijd te spelen, in plaats van een wedstrijd hier in Kralendijk kan spelen, waarbij misschien mensen komen en consumeren en je wat kunt verdienen aan een wedstrijd, in plaats van dat je nu moet betalen en ook nog eens een keer je reis- en verblijfkosten moet betalen. Dus dat zijn onvergelijkbare grootheden. En dan is het onmogelijk om spelers vanuit Nederland of elders vandaan te laten komen. Want dan ben je in no time ben je door je budget heen. En dan moet je dus als bond keuzes maken van waar ga ik dat aan besteden. Nou, zoveel keuze hebben ze eigenlijk op dit moment niet. Met dit programma proberen wij een deel van de kosten die anders richting opleiding en richting de clubs begeleiden gaan, bij ze weg te nemen. Dus er zal vast wel een beetje ruimte ontstaan. Maar zo, ja, eigenlijk aan, als je het even gewoon zegt, aan keiharde cash, daar ontbreekt het gewoon aan. En misschien op Curaçao ook nog wel. Maar ja, die kunnen doordat ze een bepaalde status hebben, sponsoren werven. En die hebben Ja, een hele grote pool van spelers die in Nederland zitten en het tegenwoordig een eer vinden om voor Curaçao te voetballen. Maar ja, die gaan niet hun eigen ticket betalen. Ja, precies. Nee, duidelijk. Ik ga eventjes zo naar Papiaments. Esaki ta hopi komprendibel, si a komprendé lokual ku Johan a splika, mi ta dis un resumen. E motibu ku Boneiru na e momento aki no por hasi nada riba nivo internashonal ta gewoon manera nos tur ta sa kaba ta sen. Na mi na mi pensamentu tur hungadó ku ta eigenlijk lokual ku bo ta bisa ta hunga internashonal ora nan bandoná nan trabou pa asina ki representá meresé un pago pero nos mester ta realístiko riba kiko por anto kiko no por. Pero mi ta pidi si pa kada hungadó i kada miembro di federashon di futbòl ku ta forma parti di e futbòl awor-ki komprondé esaki kiko ta posibel awor-ki. Nos a bezig ku un trayekto kaminda nos mester yega kaminda nos kier ta. Kaminda nos kier ta ta ku si nos tin coach pagá, hungadornan pagá, asina aki ku nos por tin un un kuerpo internashonal hopi mas fuerte, pero pa yega esakinan nos tin ku brinda huntu awor aki, anto kisas nos tin ku Entregá un tiki awor aki di nos banda, pero na final ora nos logra nos metanan ku nos ke logra, Boneiru kompleto lo por ta orguyoso di e futbòl internashonal ku nos lo por brinda. Por ta laga nos bisa aki kuater aña na final di e trayekto ku òf na komienso di un trayekto nobo. Luti. No, esei ta sigur ku men p'esei nos ta bringa tambe pa nos por a bira miembro di FIFA manera Johan a bisa pa nos tin mas ruimte pa nos por hasi nos ke hasi tur kos. Pero e ruimte pa nos por hacié ta hopi chikitu y ke locual tiki cu nos tin nos ta haci hopi. Mi ta mira cu nos ta haci hopi cu hopi mas pais, islanan den Caribe aki cu ta mas grandi cu nos, cu ta miembro di FIFA, pero toch nos resultadonan cu bo mira manera den Nation League nos ta te top top allá fe hopi de islanan cu ta miembro di FIFA cu ta haña tur esei, pero nos futbol como e amor cu nos tin pa futbol esei ta pone cu nos ta yega hopi leu toch. I bo bo mester ripará tambe den ij shete ku ij sinku kon nan ta bai kon dilanti nan bai i ta kosnan ku ta den ultimo sinku añanan aki tur e posibilidat ei pasobra antes no tabata tin niun di e posibilidatnan ei anto p'esei mes nos ta hasi hopi uso den pa nos entrená nos coachnan pasobra sin nan tampoko no tin futbòl nos ta entrená refri coach hungadó tur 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 hende nos ta prepará pa mañan no ta bisa pasobra si bo no prepará tambe ora e dia yega Ku bo tin e fasilidatnan i tur, bo no tin nada tampoko. Ta p'esei nos, lokual nos ta hasi, nos ta nos ta bisa nos ta traha dam pa warda e awa. Eksakto. Mi ta kere ami mes komo team manager di e Unan ku a biaha aña pasá ku ta U sinku, U shete, esun di mas ku mi por bisa ku a sorprendé ta ta e ekipo di Bahamas ku ora bo wak na na poblashon e ta shen bia mas grandi ku Boneiru. Pero, ora nos a yega na e momento ku nos a kabi gana Bahamas den U-dieshete, e gai a bin despues serka ami, el a pone mi sinta di ku mi, Unda Boneiru ta situá? Ora mi a spliká un tiki di Boneiru ku nos tin 20.000 habitante, e gai no por a kere. E di, e di, ora bosan yega, bosan ta haña un optocht, nan ta risibí bosnan, paso e no por a kere ku un pais ku 20.000 hende a kabi gana un pais ku tin kasi sinku shen mil hende, anto kon esaki ta bai en se werking. Pero bèrdat ta. Boneiru su trayekto ta bon, huntu ku e proyekto akinan tambe di kuater aña di tantu NRC Bright huntu ku FFB i KNVB. Nos ta drenta un trayekto sigur di kuater aña ku nos por mehorá e futbòl hubenil. Nos tin e kurso ku ta kuminsá djaluna aki ku Bert Zuurman, manera mi a bisa nos ta tin vários hende a yega bin Boneiru pa duna kurso. Nos tin akinan tambe nos mes dosentenan di KNVB, pero ami mes ku ta Bo ta bisa instructor di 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 Concacaf, nos tin cu kita pechi caminda bo tin cu kita pechi. Kinan bo tin cu kita pechi, duna meneer Bert Zuurman e honor y e e locual ke merece y bisa tende ki ami ke haña e conocemento cu e meneer cu tin hopi aña kinan ta bezig cu hobennan, ta bezig riba e trayecto social, riba e trayecto di futbol y ta bini cu esaki padilanti pa bini. Anto djaluna aki por fabor laga nos ta un grupo grandi, tinda nos ta wak ta kon nos a hasi si e ta bira muchu grandi pero pa tòg nos akapará tur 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 hende ku ke partisipá na e kurso. No pèrdè esaki, esaki ta bai ta algu úniko, un trayekto ku ta kuminsá, e ta pa mas largu, e ta mas largu un siman mes manera Bert Zuurman a kaba bisa hoy, e invulling e e manera ku nos ta bai hasi e kurso. Nos ta basi'é huntu. Ke men ora nos kuminsá djaluna, nos tur ta wak unda e konosementu ta sinta di kada di e kursistanan, ki direkshon nos ke bai, anto nos ta plania esaki. Anto e kurso aki lo wòrdu souiso, na final lo wòrdu balorá ku un D-license anto ku tambe World Concacaf sertifikato. Mi ta bai over na Nick. Is het project schrijven over? Schrijven? Op papier, op papier hebben jullie het niet gezet. Jullie hebben het gepresenteerd. Is het over? Nou, dat schrijven dat is inmiddels wel over. Inmiddels is de tijd aangebroken om te gaan doen. Uit te voeren. En ja, dat zijn we ook wel voornemens en daarvoor zijn we ook op het eiland. En daarom zijn we ook blij dat Bert er is. En dat hij ook wat langer op het eiland blijft dan Johan en ik. Zodat er daadwerkelijk dingen kunnen gaan gebeuren. Want daar zijn wij inmiddels ook wel aan toe. Precies. En ik denk, Johan, we zien jou nu. Je gaat weer terug. En wanneer zien we World Coaches weer terug? Nou, jullie zien mij 5 en 6 maart. Ja, klopt. Komen we even langs, want dan is de officiële kick-off van dit programma. Als de secretaris-generaal van het ministerie van VWS langskomt. Dan is waarschijnlijk ook tegelijkertijd de Sportsummit op het eiland. En geeft Nick de eerste workshop voor de clubs op de 5e. Ik weet niet of het 5 en 6 is of alleen de 5e, dat weet ik niet. Maar we gaan het programma nog afstemmen, maar in ieder geval rond die tijd. In elk Clubs geval worden uitgenodigd. Ja, die 5 di maart, maar 6 di maart. Hier zit de agenda. Dat is na de carnaval. Na de carnaval. Heel belangrijk. Als iedereen weer hersteld is. Als iedereen weer hersteld is, dan ja. Ja. Dus dan ben ik er in elk geval weer. Iets meer ceremonieel, maar ook om die dingen waar we deze dagen over gesproken hebben. We hebben al heel veel mensen gesproken, omdat we heel graag willen kijken met wie we dit zo breed mogelijk uit kunnen zetten. Dat de beïnvloeding vanuit het voetbal niet alleen binnen de clubs, maar dus ook richting scholen en naschools in lijn met elkaar is. Waarbij zoveel mogelijk lokale coaches mee kunnen doen in het programma. En daar komen we dan weer over verder praten. Oké, Dus perfect. Begin maart, voor degenen die erin geïnteresseerd zijn dat ik er weer ben. Bon, dan ga ik over naar Bert. Laatste uitnodiging voor cursisten. Doe maar. Maar jij mag de cursisten, jij mag de mensen hier zo ook uitnodigen. Oh, oké. Mooi, hè? Ja, dat is mooi. Ik moet eerlijk zeggen... Doe het even in papiaments, Bert. Ja, ja. Nee, nou goed. Coaches die welwillend zijn en echt willen meedenken aan het ontwikkelen van het voetbal. En ook echt gericht zijn op met name jeugd in eerste instantie. Ja, die zijn welkom om deel te nemen aan die cursus. Ik kan natuurlijk geen 100 in één keer hebben, maar daarin moeten we maar een selectie zien te maken. Maar ik hoop dat alles breed gedragen wordt. En met wat ik nu zie de laatste dagen, met al die gesprekken die mijn managers hier naast mij allemaal doen. Ja, daar leer je een hoop van, hè? Hoe alle bewegingen naast elkaar lopen. En ik ga me natuurlijk puur richten op het technische verhaal. Dus ja. Bon. Nou, ik wil eigenlijk daar nog even aan toevoegen dat wat Bert al zegt, hè, als er 100 aanmeldingen komen, kunnen ze niet allemaal tegelijk in de cursus. Er komen andere momenten dat we ook weer met een D-cursus beginnen en met een World Coaches cursus. Dus mensen die nu niet mee kunnen doen, die moeten niet ontevreden zijn, want er komen meer mogelijkheden. En ik wil eigenlijk ook wel een speciale oproep doen aan ouders, vaders en moeders van spelende kinderen die nu nog jong zijn en nog een hele tijd willen voetballen, dat als je daarbij betrokken wil zijn en daar zelf wat meer van wil weten in de coaching, meld je gewoon aan voor zoiets. Omdat het gewoon hartstikke leuk is om je kind in dat voetbal te zien groeien al die jaren. En als je daar op deze manier een steentje aan bij kan dragen, is dat alleen maar mooi. Nou, perfect. Leuke afsluiting. Luti, laatste woord. Als president van de Federatie van Voetbal Bonaire. Bom, de mi parte también, lo mi que pedi tu equipo para mandar participante pa Curso. Curso de coach. No sabe un par acá, me dijo, lo, como lo que sigue haciendo aquí, él va a pasar, Lo cual que uno lo tiene cual en uno mente. se tiene en mente, pero de esta manera yo no avisa que la oportunidad está ahí que me han dicho, bueno, no voy aquí, ahora aquí, otro día voy a llegar a la puerta. So, de ahí aquí lo tengo, hobby más curso que lo vine arriba, de easy license niveau. Oké. Bon, mi te quería llamar Danki, na Bosnan Tour, mi te quería llamar Danki na Nick, Danki na Luti, Danki na Johan, Danki na Bert. Anto, mi te espera di mira Bosnan pronta trobe. Mi te deseo Bosnan un bon hora di caminda. Anto, bon appetit. Volgens mij hebben jullie alleen het laatst begrepen, of niet? Ik nee. Dat eerste snapte ik ook. Oké, hobby boy, Johan. Nee, bon, dankjewel voor het komen. Tot de volgende keer. Masha danki. Ja. Oké. Bende mi bon, si ta chica bo ke chica, chica mi bon. E bo ke frega, frega mi bon. Si ta wega bo ke hunga, hungele bon. Yes! Dia den, dia fo, aña den, aña fo, dia den, dia fo. Djaluna, djamars, djarason, djawes, bon tin tempu pa e muhe. Si bo sigui asina pa fin di siman, otro ta bai kunde. Pumbe! Ai ai ai! Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djarason 28, no, 29 di februari, di januari, sus. Awor si nos falta 30 cu 31 pa yama luna uno di 2020 ayo. Ayer anochi atrobe, reunion di Conseho Insular, basta bay ben, schorsing atrobe pa ora, pa tempo largo y despues pa bini mocionnan riba mesa, uno ku ta bisa tur dos a bai di akuerdo henter unánimamente pa haña dokumentonan ku no tabata presente atrobe na e reunion, pa despues bin un diskushon entre dos e frakshon di Demokrat i un banda esun di UPB, MPB otro banda, kaminda Demokrat ta ke pa e reunion sigui i sin e dokumentonan na e momento ei i otro banda señor Stasi a pidi pa para e reunion skòrse pa sigui e otro siman djamars. Pues ta trobe un confusion den Eilandstraat pa pa loke ta trata falta di informacion. Nos ta purba di haña banda di medaya di di parti di UPB, señor Gerald Silberie. E ta riba trabou pero e ta e ta tin e gentilesa pa tog duna nos un rato pa duna su opinion. Señor Silberie, bon tardi, bon bini den nos programa. Bon tardi nochi, bon tardi oyentenan. Sí, ayer anochi trobe mi a sigui un dje tantísimo reunionnan y na un momento dado reunion a para. Den prome instancia bo sa bay unánimamente di acuerdo pa haña documentonan cu a ser pidi y cu no tabata presente ora reunion a cuminsa. Dje nan a bin un division atrobe caminda cu Democrata ke pa reunion sigui. Mientras cu fraccion di UPB y MPB a bisa no tin documento, ban schors te cu djamars awor proximo. Kico ta pasando de facto cu Eilandsraad cada bia tin e problemanan aki? Wel nochi, manera cu mi por bisa ta cu mayoria bia nos ta haya e informacionnan, anto si nos haya e informacionnan delanta nos por hiba nos por hiba un reunion, un debate na un manera mas profesional. Pero den e caso specificamente di ayer anochi, nos a pidi e informacionnan, mesun cos cu fraccion di Democrata a haci, el a pidi e informacionnan, nos no haya e informacionnan na tempo. Anto na momento cu a bay di acuerdo pa nos haya e informacionnan toch cu nos tabata falta, anto e momento ey nos tin cu bay pasa den e informacionnan pa wak kico tur nan ta, Pa nos sa kiko ta nos pensamentu e momento ei pa nos por hiba e debate, pero nos no por hasi e pasobra nos no ta tin e informashon. Ok. Ta riba ki tema boso ta falta informashon? Pa mi bisa nochi sinceramente tabata falta e informashon di tur lokual ku frakshon di Demokrat a pidi. Pero ta kua e agenda punto ta, esei mi ke men? E tabata over di, a mi bisa nochi precies awor Esun aki di over tumamento di hende na trabou? Corecto, Di señor si. Castillo ke esei no? Sí, ta tin tur esei, ta tin mas hende ku esei, pero esei ta un di nan. Oké, ke eigenlijk tumamentu di un hende pa duna entrenamentu na personal di di entidat públiko. E tabata un di e puntonan. Anto shete dokumento ta falta. Awor, señor Silverio, mi pregunta na bo, den bo konsepto, ta kiko ta pasando ora na banda di bestuurscollege ku no ta perkurá pa e dokumentonan yega na ora serka bosan pa bosan por hasi bosan trabou? Wak, di parti di bestuurscollege mi no por papia pa nan, pero segun e procedura cu ami tin, cu nos tin di nos fraccion, ora cu nos pidi e informacionnan nos mester haya nan. Anto den e caso aki nos a pidi presidente ayer anochi gentilmente pa por fabor atende cu bestuurscollege pa nos por haya informacionnan na tempo pa nos por hiba un reunion segun nos consenshi y sano huicio. Pero. Ta keda tambe si, ta keda tambe si ku ora ku presidente bai n'e parti di bestuurscollege ke bai buska informashonnan, tin ora e ta, nos ta komprende kaminda hende ta traha, por tin fayo, por tin retraso, pero nos a pidi ayera kòrda ku nos a mara nos mes na un tempu pa nos atendé e reunionnan. Pero no ta asina ku bosan tin e impreshon ku ta intenshonal bestuurscollege ta tene informashon pa bosan atras? No, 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 no. Pasobra Bestuurs College a bisa nos y cu e ta duna nos informacionnan, pero tempo tabata short pa nan cu nan por no por a duna nos tur informacion. Kiba nos mes di nos mes a a lobby pa wak hallo con ta ki informacionnan, nan a bisa nos e informacionnan t'ey, pero tempo tabata short pa nan. Pero ta un situacion si ferfel pa bosan. Sí, e ta un situashon ferfelu pa nos pasobra ègt nos ke, ya, tur hende sa e parti di Konseho Insular aki ta e parti atardi bai ku e anochi. Nos tur tin un agenda, nos ta bai reunionnan pa nos por kumpli ku nos deber di atendé puntonan, pero tin ora ku bo no haña informashon, bo ta haña bo ku e situashon ku bo mester skòrse pa bo por bai pasa den informashonnan pa bo por hiba un debate sano. Ok, señor Silverio, danki pa bo informashon i punto di bista di frakshon UPB. Nos ta spera ku djamarsa e reunion lo kontinuá i asina por yega na un final felis. Ah, by the way, otro siman e diputado ku no ta no ku ta ku ta atendé Persgezaghebber no ta esei ta bai stroba e reunion su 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 desaroyo? No, e lo no bai stroba e reunion su desaroyo pasobra nos a papia ku e diputado ayer anochi kaba, anto e tin e ta pone su mes disponibel pa e por biaha un otro fie un otro fecha moda ku e si por ta Tur kos ta depende si e lokual e afspraaknan ke tin na Hulanda por wòrdu di un dia wòrdu kambiá, anto e mes lo te. E ta keda, oke, oke. Danki pa e informashon, señor Silveri. Felis bèrdia i aweron pa aweron bon apetit. I si bo a kome kaba bon provecho. Danki, oke. Sí, esei, esei tabata señor Silveri. I nos ta entretanto nos lo buska señor Abraham tambe. Nos tin ku bisa ku nos ta buska señor Joselito Stasia si e ta skuchando tambe pa e duna su punto di bista pasobra nos ke duna e Sí, a Abraham numa. So, nos a busca señor Joselito Stasia, pero su telefon no ta responde. Pasobra nos ke hiba e periodismo manera mester ta, caminda tur dos banda, tur banda ta haña oportunidad igual pa trece nan punto di bista. Entre tanto nos ta busca contacto cu señor Clark Abraham pa puntra su opinion riba henter e reunion manera y anochi el a bolbe desaroya cu schorsing, cu paramento di reunion y cu al final de la cuenta Un reunion yamá pa trata un punto ku aparentemente tin mester di atenshon i seriedat, ta keda posponé atrobe te ku djamarse bo i nos aki for ku ta sinta i ta trata di skucha i sigui desaroyo di e gobernashon i di e eilandsraad ta enkontrá nan mes kada be ku e fenomeno ke ta kuminsá de fakto fada hende bèrdat kon e forma ku henter e aparato ta funshonando. Señor Abraham bon tardi bon bini den nos programa. Ayer anochi un bia mas atrobe diskushon, schorsmentu di reunion, final di historia, e agenda ku a wòrdu pidí dor di boso frakshon a bolbe keda posponé te ku djamars. Kiko ta pasando? Bon pregunta, Nochi. Un felis atardi na bo i na bo radio escuchanan. E pregunta ku bo ta hasi ta pregunta ku nos tambe tin. Otro siman djamars e reunion wòrdu posponé bèrdat pa wòrdu mandá otro siman djamars. Pero por ta bo ta konosí tambe ku ta siman djamars tambe nos tin otro punto di agenda ku awor posponé dos biaha kaba ku ta e parti ku mester trèk in e opsente e ordenansa di opsente ku manera ku Rijksvertegenwoordiger a indiká na ya e partidonan ku a stipulá esaki sin trata nos amiendanan. Bo sa no hachi e ta un tiki ferfelu nos a pidi dia bini dos di yanüari e reunion di ayera. E tópiko tabata ta un un maneho di personal. transparente i profeshonal, sin nepotismo. Nos a pidi shete dokumento ku pa e reunion aki. Ta dokumentonan básiko, no? E desishon ku a hasi pa por pa postulá, en todo kaso e desishon ku a tuma di BC pa postulá señor Castillo i tambe señor Zwart, e tòr di e eksigensianan di trabou ku nan ta verwagt di e dos personanan aki, pero tambe maneho di personal tanto ku maneho di destaho. Nos haña un karta djaluna atardi di BC indikando ku nan no ta bai otorgá e informashon aki na Konseho Insular. I nan ta referí na privasidat, informashon di privasidat di persona. Ku ta algu hopi straño no. Nos a pidi maneho. Nos a pidi maneho ku desishon di BC ku no tin nada di privasidat den dje. Ta kosnan típiko di openbaar bestuur ku bo mester por kompartí ku un konseho insular ku tin hasi kòntròl. Ayera reunion en bèrdat a haña su retrasonan, skòrsmentu, deliberashon, deliberashon, pero na final di dia no a trata e punto di agenda i nos ta haña esaki lástima paso Ta fo'i siman pasá nos a pidi reunion. Nos a informá kiko nos ke hafi riba dje. Nos a pidi dokumento. Anto tòg bo ta haña ku esaki no ta wòrdu ehekutá. No ta yega na e fase pa nos por trata e kontenido i hasi nos trabou di kòntròl. Bo ta ei? Si, mi ta ei, mi ta ei. Aha, si. Awor, awor, mi ta, mi ta kaba di lesa e karta ku nan a manda bo sa bisando un sorto di, di, di ape, nan ta hasi apelashon riba lei di privasidat di hende, pero ami ta komprendé, si, si bo sa pidi tòr, ta ki tin di aber ku e persona si òf no? Ta e persona, esun ku a solisitá ta un solisitut abrí, tòg? Eksakto, esei ta unu. Dos, wak, e, e, nos, nos lei regel ta bisa hopi duidelijk Ku Konseho Insular mester haña tur informashon ku nan pidi pa nan haña. E ta asta referí na Wet Openbaarheid van Bestuur. Nan a bisa aki nochi, abo komo siudadano, kualke un di bo radio skucha nan manda un petishon wòf verzoek pidi gobièrnu e informashon aki, nan tin obligashon di kompartié. Keme argumento di lei privasidat no tin nèt nèt nada di aber ku e petishon ku nos a hasi, pasobra ta vrijwillig e personanan aki a entregá informashon pasobra nan ke bini na remarke. pa ofresé gobièrnu servisio. Awor, no ta bai ni pa persona, no. Den e kaso aki ta trata di rechtspersonen, ta personanan ku ke ofresé servisio, anto pueblo tin deber i derecho di sa ta ken, pa ki montante i ku kua propósito nan ta ofresé servisio na gobièrnu. Anto ora bo ta haña bo tòg den situashon ei ora ku bo ta ripará ku gobièrnu aparentemente, Kolegio Ehekutivo, No ke duna aklarashon, no ke duna kuenta i rason. Wak, no, si tin un kos mas ku ta bien seka. Nos a menshoná esaki tambe yera den reunion, promé ku e reunion di ocho or, nos a bai seka voorzitter i nos a indiká ku tin un komplikashon. Manera ta konosí pa tur hende, Oscar Castillo ta un persona ku a duna training i lèsnan gratuita na e partido polítiko NPB. No ta un sekreto esei ta, esei ta un kos ku ta tur hende sa. Anto e punto ta e ora ku bo ta haña bo den e gedragskodenan di Konseho Insular pero tambe di BC ku ta bisa ku un persona no mag di partisipá den un desishon kaminda tin un persona ku sea e mes ta wòrdu benefisiá, un persona serka di dje òf un organisashon serka di dje. Anto e pregunta ta e ora den e kaso aki esei ta trese komplikashon. Si un persona duna trainingnan grátis na e organisashon polítiko ku bo ta parti di dje, Awor aki ora e ta bai duna ofresé servisio pa duna na un gobièrnu, kaminda ku pueblo tin ku paga un kuenta ku por ta un kuenta personal, e personanan aki no por partisipá den un desishon asini. Sigur si Bo ta no papia tin. di de espesífika señor Nina, señora Nina i Elvis. Eksakto, den BC e dos personanan ei e ta e ta e ta pará den gedragskode. Tur hende por download e gedragskode di BC, tur hende por lesa memoria van toelichting, nan ta asta splika tipo di ehèmpelnan asina aki. Pero esnan den Konseho Insular tambe. Den Konseho Insular tambe tin miembronan di e mesun partido polítiko. Kuater, korekto. Den e kaso aki Daisy no ta ei, ke men kuater. Nos a bai, nos a bisa gezaghebber wak tene kidou, pasobra si e personanan aki bai bisa ku nan no ke risibí e informashon en konserní, nan no por partisipá na e votashon aki, pasobra ta bira ku nan ta mester tapa un interes ku nan mes tin. E ta pará den nos gedragscode. Ke men wak, e kosnan ei ta kosnan ku entre otro pone ku tin schorsing, pasobra kada bia bo ta mira tòg intento pa schors, pa schuif uit, pa no pa no trese klaridat den e punto aki nochi. I nos ta lamentá esaki. Wak, si bo no tin nada di skonde no, si bo no hasi nada robes, duna informashon tòg. Splika kiko bo a hasi, kon bo a hasi el, mustra dokumentonan i bo ta aklará tur kos, anto eri tur kos ta kla. Pero pa nos e ta bira kompliká kaminda ku si no ta nos a haña informashon indirekto ku esaki a sosodé, tambe ku por medio di esei prensa a hasi sierto preguntanan ku nos a haña mas informashon kiko ta pasando, si nos no pidi reunion i dokumento e koki no lo wòrdu botá riba topi riba agenda mes. Anto esei nos ta haña nos ta nos ta lamentá pasobra e ta nifiká ku bo tin un kos skonde, e ta mustra ku aparentemente bo no ke aklará e punto. Awor e realidat ta ku e karta ta riba mesa. A posponé e reunion pa otro siman pasobra bosan ker a kontinuá sin dokumentashon mes ayera si ta nesesario. E otronan a bisa no, nan ke dokumentashon promé nan kontinuá. Echo ta ku gobièrnu sa bo ta duna ke men ke reunion su balides ta djamarsu. Pero esei ta e kos si ku ayera Konseho Insular den su totalidat a disidí ku e informashon mester yega. Wak, laat mi spliké esei aki anochi. Dia binidos nos a pidi reunion ku e dokumentonan. Bo ta keda sin, BC ta keda sin kontestá nos sinku dia i mei. Djaluna atardi nan ta manda un karta, e karta ku bo ta referí na dje, nan a bisa nos ku nan no ta manda informashon. Ke men sinku sinku promé ku diesdos ta manda bisa bo nos ta manda informashon. Ta bisa bo ta haña bo na situashon ora den un reunion kaminda bisa no nan ke informashon. E punto ta esaki, BC a bisa ku nan por splika tur kos sin e dokumentonan. Raad a habri, Raad a bisa ku nos ke dokumentonan, pero esei no ta kita ku nos tin pregunta kaba ku nos ke hasi. Tin e reunion, nos ta hasi nos ta hasi pregunta, nos ta hasi nos preguntanan ku nos tin, so tin un kantidat di pregunta ku tin ku hasi. Ku riba esei si nos ban e klarashon, anto ora nos risibí e dokumentonan, ainda no hachi ora nos por husga ku nos ta bin ku reunion segundo òf ku e dokumentonan ta verifiká lokual ku BC a splika. Pero awoki tur hende ta den un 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 situashon, sí, korekto, ku nos no sa ta kiko ta bèrdat òf no. Entretantu trainnan ta sigui bai, entretantu tin un consultant ku nos no ta sigur ku el a wòrdu nombrá na un manera étiko ni asta konforme di lei posiblemente. Ku ku ta kobrando dieskuater mil dòler pa duna training pa kada un grupo, ku e un total di 66 mil dòler e persona ki ta risibiendo di sèn di pueblo, pero ku no tin sert ku tin siguridat ku esaki a sosodé na un manera legal, anto ku esaki ta en bèrdat den interes di pueblo. Anto ku nan ki ta preokupante. Anto Pero mi loke ta nos ta para haña riba, mi ta para riba òf mi ta insistí, no no pasobra tambe tin poder pa insistí, pero si mi lesa e karta, e dokumentashonnan ku tin di haber ku e personanan ei a base di posishon di gobièrnu no no bini djamas. Anke Konseho Insular a pidi. Esei ta e kos. E argumento ku nan a usa, en bèrdat, si e argumentonan ei ta bálido, e nan no por bin. Pero mi ta mi ta puntra esaki, un maneho di atraé personal di gobièrnu, kiko tin di privisidat di un persona individual den esei? Un maneho ta menshoná yun hende, tòg? Un maneho e ta. Un maneho di destaho, kiko tin di privisidat den esei? Un tor, ke men, kiko ta e tarea ku bo ke pa un hende bin hasi? Kiko tin di privisidat den esei? Den un tor no tin yun e lokual ku bo ta eksponé, pone pafó, pidiendo hende pa ofresé. Kiko tin di privisidat den esei? E desishon di BC, kaminda bo a bisa mira, mi a mira e tor ku mi tin, mi a mira e eksigensianan ku mi tin, mi a haña e tres ofertanan aki, esaki pa e X, Y, Z motibu a kuadra mihó ku esaki. Kiko tin di privisidat den esei? Nada, Nochi. Nada. E simplemente ku ta ta gewoon ta tira un lei den laira, tira un argumento den laira pa simplemente no informá i purba di tapa kos. Anto esaki ta nos preokupashon masha grandi mes, pasobra a purb'é den pasado dor di nenga di duna Konseho Insular informashon. Esei tambe nos a aklará den reunion último kaminda ku a bin bon na kla un shete un di nos Walbes ta stipulá bon kla ku bo mester duna Konseho Insular informashon ku nan pidi. Anto awor ke ta purba bin tira otro lei den laira sin komprendé kiko lei ta enserá pa purba di keda sin informá i duna klaridat di gobernashon ku ta wòrdu hibá. Anto e preokupashon ku nos tin nochi ta Un biaha mas, kaminda tin huma, bo ta kuminsá kere sigur sigur ta kandela tin. Esaki esaki ta e siguiente kaso pa Rijksvertegenwoordiger atrobe. Bo sa nochi dado momento bo bo man ta kuminsá hasi doló di skibi tur e kartanan di manda òp en neer pasobra e koki ta un tristesa. Un koki ta un tristesa. Mi bisa bo frankamente amigo mi tin mi tin awor aki Casi dies aña den Conseho Insular, nunca in mi bida mi no mira un nivel asina aki di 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 kibra cu ley, di desintegridad, di cero transparencia y di no ke cumpli cu e reglanan basico di gobernacion publico caminda cu bo tin cu duna aclaracion. Wak, bo por tuma decision, no nos por ta desacuerdo cu informacion, e decision cu bo tuma, pero esey no ta pone cu bo por kibra ley y no duna claridad basa riba e decision cu bo tuma. Nos no ta ni yega na e punto kaminda ku nos por ta di akuerdo òf desakuerdo ku otro riba un desishon òf un kontenido, nos simplemente ta opstakulisá gobernashon den tur forma i sigur e kòntròl ku tin ku sosodé. Un kos mi un kos mi ke agregá na esaki, Franchi, e punto ta esaki, ku tin biaha mi ta kere ku e polítikonan aki ta brua un kos den otro. So si bo no ta duna klaridat den e forma manera ku mester den un sistema demokrátiko, e ta pone ku nos ta keda por ta yega na un fase ku nos tin ku bai hasi denunsia. Pasobra si bo si bo gedragscode ta indiká bon kla kon bo tin ku tuma sierto desishonnan, anto bo no ta bin klarifiká esaki òf asta korigí. Imaginá bo basa un fayo mes, pero bo no ta klarifiká esaki òf korigié, bo ta obligá nos tambe di tuma otro stapnan nesesario ku por posiblemente hasi denunsia. Kontra di personanan ku den e kaso aki ta mustra tur indikashon ku ta korupshon ta pasando den nos gobernashon. Korekto. Mi ta mi ta mi ta komprondé, mi ta sigui komprondé. P'esei mi a bisa bo, pa pa loke ta trata e supervishon alto ta e siguiente kaso pa Rijksvertegenwoordiger, pasobra esun di gezaghebber aparentemente no tin sufisiente forsa i en bèrdat no keda nada otro ora ku ta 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 denunsia den otro instansia mester ser asi. Exacto, bo sa bo sa ku esta nochi mi sa di kurason, ami ta e ultimo persona ku ta ta pensa di bai hasi denunsia kontra di un hende pasobra mi ta hañ'el un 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 laat mi bisa un verstrekkende maatregel pa bo bai den un pas un kaso penal kontra di nos nos lidernan, nos politikonan etcetera. Pero si e bira ku ta kontinuamente ta obstakulisá gobernashon, obstakulisá kòntròl, obstakulisá nos propio forma di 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 korigí fayonan, sea esa fayonan a sosodé, Manera bo mes ta bisa, bo no ta keda ku otro alternativa. Anteori bo tin un problema grandi, nos tur tin un problema grandi na Boneiru kinan. Danki pa e aklarashon. Mi ta ban spera djamars ku si nos lo tene ku reunion lo kontinuá. Nos lo mira. Un felis atardi. Felis atardi pa bo. Si, tabata klar kabra. Fundeshi dje problema. Falta di transparencia di parti di bestuurscollege, sea intencional o no intencional, hecho ta cu e manera cu e cosnan ta canando awor aki ta stroba funcionamento di Eilandsraad na un nivel aceptabel, un nivel drechi, un nivel di calidad cu nos tur ta spera. Si nos a sali for di un periodo, 2015, 2019, di un gobernacion instabil, gobierno ta cay, gobierno ta cay, nos a drenta awor un periodo di un gobernacion, Cu e manera ta mustrando en todo caso nos para pafó cu e ta e ta obstaculisando awor funcionamento di Conseho Insular. Si bo tin un gobierno cu ya bo a pone establece cu e ta stabil, dos dos parti di coalicion cu a yega na un acuerdo cu otro, cu un bon base di acuerdo, cu un bon programa di gobernacion, mi ta kere e otro parti, ku tin ku garantisá stabilidat i konfiansa den gobièrnu ta praktiká prinsipionan di bon gobernashon. Esei ta entre otro transparensia, esei ta entre otro duna e fluho nesesario di informashon ku Konseho Insular por funshoná den su trabou, den su tareanan di kontrolá i no manera e ta bai awor aki, pasobra e manera ku e ta bai aki de fakto en bèrdat bo ta keda E alternativanan ta bira ora pa otro mas chikí, pasobra si gezaghebber ku ta esun promé yamá pa tene supervishon di bon gobernashon, anto bon gobernashon shonnan entre otro ta transparensia di toma di desishon, di sigui proseduranan manera ankrá den lei i reglanan di nos komunidat. N ta traha pa nochi, ta traha pa nuende, ta traha pa nos tur atené nos mes ta dje. E lei tin un konta pa un i tur. Manera kabe pasa na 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 Kòrsou, bo ta mira ku mesora e Ministerio Públiko a persiguí señor Alcalá Walé pasobra tin indikashon ku el a violá leinan eksistente. Ke men den e kuadro aki leinan di bon gobernashon, ku ta lei di transparensia, lei di duna informashon na Konseho Insular, leinan ku e Wolbes ta indiká i leinan ku mester keda bibá i supervisá i mantené pa dos instansia den promé instansia aki na nos isla, ku ta gezaghebber komo presidente di Konseho Insular i alabes presidente di Bestuurscollege i na di dos lugá pa representante di Reino, si e dos instansianan ku ta ku tin ku koregí Violashonnan di prinsipionan di bon gobernashon. No ta hasi esei, bo ta drenta den e área kaba ku e akshonnan ei ta bira akshonnan penal. Mi ke pa hende komprondé kon nos sistema di estado di derecho ta funshoná. Si e órganonan mes ku tin ku korigí nan mes, den e kaso aki Konseho Insular ku tin ku korigí Bestuurscollege ora ku Bestuurscollege no ta aktua, Si presidente di Bestuurscollege i di Eilandsraad ku tin e tarea di supervishon pa korigí loke e organo ehekutivo ta hasi òf asta tin bia e organo legislativo si e por korigí Eilandsraad tambe. Tin kaso ku si Eilandsraad ta bai tuma un desishon ku ta kontra di interes general di Reino, ku ta kontra di lei i regla, ei tambe E presidente tin e autoridad pa corigi y hasta destrui cierto decisionnan asina cu a yega e pasa den pasado cu cu ex gezaghebber Glenn Todey cu diferente biaha ley ke pasa. Si e di dos instancia cu tin cu corigi cu ta representante di Reino y tur e instancianan hunto no ta cumpli cu e trabou di corigi Echonan robes, violacionnan robes di Colegio Ejecutivo, en berdad bo ta drenta den e area, e zona cu ta un, un, un forsa democratico a keda pa bo, pa bo bay cerca dje, cu ta pone hende cumpli cu ley, ta e parti hudicial. Corda. Ku nos estado di derecho tin tres poder, e poder di traha lei, ku ta den man di Konseho Insular su so òf den man di gobièrnu di Boneiru ku por hasi proposishonnan òf nan dos huntu. Bo tin e poder di ehekushon, esei ta den man di gobièrnu, ta ehekutá lei i reglanan ku nos establesé, i bo tin e poder hudisial ku ta mira ku no tin violashon di nos leinan. Awor, den nos sistema demokrátiko, awor ke ta sosodiendo na Merka tambe bo ta mira ku promé ku hiba un presi, na Merka asta bo no por hiba un presidente dilanti korte ora e ta den sintá komo presidente, bo no por hib'é ora e ta sintá. Ora e ke baha kisas despues si, ora e ta den funshon bo por hib'é. Pero ora e sistema demokrátiko ta funshoná ku nan a krea un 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 sistema ku bo por baha e de presidente via di impeachment, ke mester e organonan polítiko, ku ta Kongreso, ku ta Kas di Representashon di Pueblo Boneriano, ku ta e Senado, ku ta esun ku ta representá e e provinsianan, nan dos huntu ta ta bai ora bira un sorto di tribunal presidí pa e e e presidente di Korte Supremo, ku si nan yega na prueba i evidensianan di mal gobernashon, di abuso di poder di e presidente ta por bai. Aki nos mester komprondé tambe ku e promé yamá pa korigí ta e órgano mas haltu, ta Konseho Insular, e dos órganonan di Reino ku ta Gezaghebber i Rijksvertegenwoordiger mester korigí i si eseinan no por korigí pa ekis motibu, ta ora ta a keda úniko poder bo bai na dje ta Ministerio Públiko. Oyente bo ta na liña. Bon tardi nochi ta Betty. Ku ta bai Betty? Bon danki. Nochi tene no, mi ta keda lanta no den marduga pa mira un reunion na nivel, pasobra un mesa Betty a mira reunion na Hulanda, Den Haag, e tin nivel pa motibu dikon Geert Wilders i tur medianan nochi, VNRC, Nieuwsuur tur kos, ora tin tipikonan ku ta pasa manera esunnan na Bonaire aktualmente. Ku wop verzoek e nivel di e debate ta subi. Kesaki mi ke bisa, Clark ta hisa e nivel di pasangran. Clark Abraham, Michael Pieters i Rolanda Mackay. Rolanda ta siñando hopi di Clark. Wak, e kosanan aki no, mi no ta komprondé. Awor ta pidi a pidi documento, no haya documento, awor mi pregunta ta tin documento? Awor te trae documentonan? Awor te scrap cosnan cu scondi pa mesun Renata, Joselito, Edison of Gerald no mira? Paso mi ta tende di Rene Zwart, mi ta bay Tweede Kamer, kico Rene Zwart ta hasi pa Boneiru? Esei ta mi pregunta. Kiko René Zwart? René Zwart tabata tin Bonaire nu ku Koninkrijk relatie ku tur sort di tur relatie, el a bek. Awor mi ta tende klar ta papia ku René i Oscar Castillo. Oscar Castillo mi sa ku e ta purba modo di kambia. Mi sa mentalidad di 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 MPB nan, esnan a bay les, paso wak, nada contra e manera ey paso mi no conoce, tur respet p'e, pa locual nan a pidie p'e haci anto mi ta kere e tin cu haci'e. Pero awor si bo a duna les e hendenan ey, con a con bo les, con bo workshop A resulta pa nan cu nivel di nan den pasan grandi asina bou. No sa di wal bes klaar ta enseña nan un cos brua den otro. Un cos brua den otro pa nochi pa cuat ocho luna caba. Un cos brua den otro ocho luna caba. Wak no ora bo haña un workshop, ora bo tin certificado den man ta blof cune. Bo nivel tin ku subi. Bo tin ku batayá kontra Clark Abraham. Bo tin ku gané tambe. Pero tur dia boso ta pèrdè kontra Clark Abraham. Tur dia nan ta pèrdè kontra Clark Abraham. Sea ku nan sa artíkulo, nan sa e prosedura, nan sa ta pasa ko ilegal, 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 pro, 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 ke tu bai? Ja. Tin, no, tin, tin dos ex deputado ei den nan dame no. Tin dos ex deputado sintá den Pasangray. Gerald Silbery, Joselito Stasi. Dos deputado sintá ei den, anto nivel di Pasangran ta bou. Si Clark Abraham no te ei no, Pueblo di Boneiru lo pasa kos ilegal ei den. Anto ta p'esei pueblo, nan ta trese buleria pa bo, anto bo pidi bo dos man yen. Ora nan du, ora boso duna nan dos man yen, awel, nan lo ota te ota den boso pòtmòni na kas ora boso drumi. Un danki, un felisitashon na Clark Abraham, anto tende ku ta woki boso te trae dokumentunan. Tin lei karma wawa boso buta e fechanan ku tur kos bon. Mi ta topa bo na Masterplan 2010 Elvis ku Nina paso bosan ta un desaster. Un danki. Ya. E Bertie su opinion, en berdad ami ta atende loke ta bisa ku ta e personanan ku nan nomber so ta nan ta disidí pero mi ta bai riba e hecho ku bo no por keda sin duna Eilandsraad e informacionnan corecto. Mi por duna un ehempel, tempo ta tin un situacion caminda un diputado tabata duna hende permit pa bay cu e santo cu e pieda, nos di Bon Gobernacion a bay Ministerio Publico. Ministerio Publico a pidi nos cu masha carecida purba pa den e Eilandsraad corigi e situacion y pasobra si no berdad nan ta cay aden. Mi ke pa e mandatarionan cuminsa compronde cu nan no ta riba ley. Bo tin poder polítiko, pero bo no tin poder pa bo ta riba lei. Tur loke bo tin ku hasi, un di e promé eksigensianan di prinsipio di bon gobernashon, ku bo desishonnan, na hulandes ta bisa mester ta rechtmatig. E mester ta basá riba lei na promé lugá i e mester ta basá riba proseduranan ku bo mes a establesé pa garantisá transparensia di gobernashon, pa garantisá ku bo no ta partidario den gobernashon, pa garantisá ku bo ta mas obhetivo posibel ora bo ta tuma bo desishonnan, ku bo no ta praktiká nepotismo, esei ta nifiká ku bo no ta praktiká duna fabor na hende. Manera Clark a bisa, e ta bèrdat, si bo a trese un persona duna bo lès na bo partido polítiko, Ku bo ta sali den tur publisidat ku e persona ta esun ku a guia bo, bo miembronan di partido, bo miembronan di bo organisashon pa nan tin konosementu di gobernashon, konosementu di politika etsetera. Bo mester tene kuidou ku ora bo ta tuma desishon kaminda e persona e mes atrobe ta enbolbí, ku bo no ta lanta e aparensia, kòrda bon, e aparensia Ku bo ta privilegiando e otro. Kon bo ta kon bo por evitá ku bo ta bo ta evitá ku bo ta duna dor di ta transparente. Bisa kiko bo a pone komo eksigensia pa un hende bin inskribí pa e por haña trabou, anto mustra ku e persona òf e su kompania ta kumpli ku e eksigensianan ku bo tin. Oyente bo na liña. Nochi un bon tardi. Bon tardi. Nochi tende, bo sa kiko ami no ke drenta den kaye pasobra wak e e kaye nos tin hendenan spesial pa entende ku e kosnan ei pasobra nos ta biba den un pais demokratikamente ku lei ta konta. Ami ta sai mi ta mira. Bo comprende? Pero nochi ami ta gusta no pa mi bringa aki na Boneiru. Mi ke tin un pelega no, no mi bay discuti rico cu cosnan cu anyhow ta mi asunto. Pero un cos si den pueblo mi ta haya cu tin hendenan cu ta traha ta cobra demasiado caro. Anto mi ta haña ku nan ta abusá di e pueblo aki, foral di e pober hendenan ku ta gana 2000 òf 1500, nan ta abusá hopi di e hendenan aki, kobra nan masha hopi sèn nochi. Den den ki sentido? Duna un ehèmpel. Mi ta papia den sentido no, supongamos ku tin un mucha muhé ta trahando su kas. Mi ke me e ta gana por ta 1500. Sí. Ba como ne? Anto ta bin un hende e ta pega un bloki pe pa dos cincuenta, dos cincuenta dollar. Ate cu cos serio Sí, pero cu ki mi bo por haci mester. esey? Bo por haci nada cu esey. Sí, sí, ma pero mi ke puntra e gobierno cu ta Tampoco sinta. por haci nada. Pasobra ta abo ta abo ta un negoshi di dos hende privá. Ma pero Bo ta awor duna e tende, trabou i ta ma bisa bo pero ta tende ki ta pasa ki nochi. Awor si ku no tin un regla, mi ke meen dikon bo no ta pone un regla? No, pasobra bo ta biba den un komersio, un pais di komersio liber. Ta e e e e esun ku ta ofresé mas barata ku kalidat ta ta gana e bid. E ta ofresé mas barata pero ku kalidat. Esei ta e wega di di kumpra i bende. E komersio liber asina ta funshoná den e sistema Anto ku e nos ta. dicir cu bo ta mata e pober, e pober cu no por bo ta mat'el eto. Scucha ki mi a bisa, den e comunidad cu bo ta basa riba comercio liber, ta e instrumento ey di pidi e fabor, pidi e servicio y e prijs di servicio cu bo ta duna, ta nan ta dirigi e comercio. Un ta gobierno ta dirigi e comercio. Ta IBC Rouse cu ke un mes la, ta bisa ke ke un mes la, ta presenta un mes la cu ta ofrece Ibi un prijs pa su servicio, anto Ibi ta dicidi cu Ibi ta pag'e si of no. Awor Anto e wak wega aki. ey, e wega ey entre Ibi cu ta pidi e servicio di mes la y e mes la cu ta duna su servicio pa un cierto prijs, gobierno por drenta den dje. No, pero wak aki, si un contratista ta cobra dos cincuenta, e trahador tambe mag cobra dos Esey ta, cincuenta? esey ta e atrobe, esey ta e otro negoshi entre relacion di trabou. Cu el a pidi un hende pa bin traha p'e, nan dos ta negosha e prijs di e trabou cu ta salario. Anto si e e trahador traha pa menos cu dos cincuenta, ta ta su escoho. Pero Ami awor podría mi ta tambe hasi maybe. bo, awor e ta hasi daño na e contratista? Kiko ta hasi daño na contratista? Mi ta manda cu no si Si e ta caro, si e daña e trabou no. Si e contratista ta caro, e daña e trabou. No, pero wak aki, laga nos bisa si ke contratista por haña un trabou, e su mes trahador ta bay kita e trabou for di dje. Claro, pasobra e ta ofrece mas barato e ora. Por? No, e ta e ta ofrece mesun prijs. Ya, si e ofrece mesun prijs, atrobe ora e ta e cumprador ta dicidi ke ta cumpra pa e prijs. Bo bo por atrobe bo cumprador cu bendedor Ta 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 nan ta disidí e preis. Ora bo yega marsha ke shon esun grita ke ta bende bo tres apusina pa dos dòler, te otro ya bai sa bo sinku pa dos dòler, abo komo kumpradó ta hasi eskoho sea kua bo ta kumpra no. Ah bon, pero ami a kere sigur ku tin, laga nos bisa, un sueldo mínimo. Esei si tin. Awor si, awor ta dikon tin un sueldo mínimo, anto Pasobra si. lei internashonal ta bisa pa un hende pa e tin ku haña un entrada mínimo pa tin un eksistensia desente. Entonces esei si ta Korekto. gobièrnu ta pone. Korekto. Awor ta kon e ta kuminsá biba e ora ei? Kiko ku e ke hasi algu pa e bai dilanti, kon e ta hasi? Atrobe, gobierno ta stipula si ami bay traha cerca Ibis de Roos, mi tin cu Ibi tin cu paga mi minim, mi duna un ehempel, minimalmente mil dollar. Si mi ke gana mas cen, mi tin cu bay presta mas tanto cerca Ibi pa Ibi bisa bay ke mi ta Sí, correcto, mi ta esey paga mi ta mil de dollar, mi ta paga acuerdo. mil doshen. Wel, sí, mi ta acuerdo, pero laga nos bisa, si cu ta cinco shen bo tin cu cobra, awor bo ta cobra mil, con mi ta cuminsa e ora ey? Ken? Ke men, la Ah, nos porque men, a, a mi ku ta, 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 ta gana $1000, to bo ta kobra mi semper, ja, e, e, No, e, e minimo ta 500. Si. Anto bo, bo, abo ta kobra mi mil. Pakiko? Pa bo traha pa mi. Ja, no, mi por paga bo no. Anto ei si Ta mi fia, por ma traha fia un, bo trabou. un tin un lei, un tin un lei ku por regla e kos ei? No. Ah, bon. No, no ta existi. E, e, atrobe den un mundo di capitalista, mundo di, di esey ta e, e wega e, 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 entre cumprador cu bendedor, entre e dunador di trabou cu dunador di servicio. Ta, ta nan ta regla enter e, e con e con e con ta funciona. Wel, ami un cos cu mi por bisa, esun cu a bin trece e kehonan, no e un so, ta diferente. Ku a bin trese kehonan pidi mi ku mi por papia kos aki publikamente, awor nos ta biba den un un riba un isla ku lokual ku un hende ke ta hasi, e ta liber pa e kobra kuantu sèn ku e ke. Ba komprende ya, no se por hasi nada otro. Bon, masha danki. Danki. Anto tòg mi ke duna Ibi un yudansa. Anto ei den den e asuntu di gana tiki sèn versus gana mas sèn, bo tin un organo mas ku por yuda bo ta negosiashon via sindikato. Ku bo por negoshá pa bo drecha bo salario, drecha bo kondishon di trabou. Esei ta un. E otro ta en bèrdat e gobièrnu ku a hasi e e e investigashon via su instansianan ta yega na e konklushon pa un hende biba desente den e lugá ta esei nan ke men ku mínimo sosial. E hende biba desente su entrada no por ta mas abou den e kaso ku te den e momentonan ku e ta awor aki e por ta mas abou ku nuebe shen sinkuenta i un dòler. Siendo ku e rapòrt ta bisa e por ta mas abou ku mil kuat pa un hende soltero, 1350 dòler pa luna. Ke mehor ei e ta pasa un lei, gobièrnu ta pasa un lei, e ta bisa unda ku bo traha e dunadó di trabou no por paga bo ménos ku 1350 dòler. E tin ku paga bo minimal esei. Si den bo trabou ku bo ta ehersé na e kompania, e dunadó di trabou ta mira ku bo ta bai dilanti, ku bo ta yud'é, bo ta anyhow, ku bo ta engrandesé su kompania, ta na su libertat pa subi bo bo oumento di sal, duna bo oumento di salario. E otro forma ta ku si bo ta organisá den un sindikato, si sindikato ta negoshá mihó kondishon di trabou pa bo. Asina e ta funshoná den nos komunidat, den nos sistema demokrátiko, tambe mi kapitalista. Ke nifiká ku ora ku abo ku ta trahadó di un kontratista bin ofresé mi bo trabou na dos sinkuenta pa pega blòki, ta ami ku ta kumpradó tin e derecho di bisa bo sí òf bisa bo nò. Lei no por obligá e e kon ta bisa e kontratista pone e prijs ku gobièrnu ke. E úniko kaminda ku gobièrnu ta pone prijs atrobe ta den loke nan ta yama e makutu básiko, esei ta di riba produktonan di promé nesesidat ku bo ta mira den nan tin un nòmber ta pone den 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 supermerkado tòg? Nan ta pone un karchi na dje. Te kòrda ki nan ta pone dje. Pero por ehèmpel gobièrnu ta stipulá prijs pa hariña a bon kompra, pa hariña, funchi, aros. Berdura etc. Esei gobierno por pone un prijs di comercio. Pero si den un supermercado e ke bende bo un coca cola pa sinku dollar pa boter, tin un hende pa pa stop strobe. Pero toch mi ta haña ku trahamentu di un kas en realidat mester ta den artíkulonan di promé nesesidat. Bo, esei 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 por ta un diskushon bèrdat, pasobra bo ta bisa ora e vivienda ta un nesesidat básiko di un hende. Meskos Sí, pero tin un dak riba su kabes. Sí. Por, pero Pa vierkante meter, por ehempel. E mester un kas di tantu sèn, no di mas tantu. No, no, mi komprendé. Mester ta tantu bo por kobra pa. Mi komprendé. Esei ta un diskushon sano ku bo por hiba. Un diskushon, un tema di diskushon hopi sano ku bo por hiba. Ta meskos ku bo ta bisa si kuminda tin ta un nesesidat básiko di hende, bo por bisa tambe na yega na e konklushon ku vivienda, un kas, Mester ta di pa un hende biba den dje, tambe mester ta corresponde na cierto prijs. Plus, e discusion ei bo por hiba, pero te na e momentonan aki nos nos sistema democratico ta funciona vraag en aanbod ta bisa na holandes, demanda y pedida. Tin demanda pa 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 tal job, e prijs ta subi. Si e demanda ta bou, e prijs ta baha. Si e demanda ta halto, ta mescos bo ta cumpra ticket, si tin hopi hende ke bay Corsou, Tur kompania di gobièrnu ta hisa nan ticket. Dia ku buelo pa Kòrsou ta blo bashí, nan ta bende bo ticket na nobenta dòler òf shen dòler pa unu. Pues, Chiwe e ta yamando pero e ta pasa. Mi sa ku ta ku e ta yamando via selular òf ta kiko. Pues, i mi mi ta komprendé bo preokupashon i esei ta un di e motibunan tambe naturalmente ku bo tin pobresa riba bo isla na momento ku un banda kosto di bida ta haltu. Prijs pa blòki, prijs pa kuminda i otro banda e entrada dje e hende, su salario ta hopi abou. Nos tin oyente na lia. Oyente na lia. Ibi, bo tin ku baha radio. Sí, sí, mi ta bai radio. Nochi, tende. Mi, mi kier sa of laga nos bisa bo no ta comprende mi. Mi ke hasi bo e pregunta, mi ke hasi bo e pregunta ke un bia mas. Mira, e kontratista ta kobra dos dòler sinkuenta. E trahadó mes ku ta traha pa e kontratista tambe ta sali bai, e ta bai hasiele pa dos dòler sinkuenta, anto wak, e kontratista tin ku paga belaster. Awor mi ke puntra bo ku bo ta haña ta hustu pa e kobra e sèn zwart? Anto e kontratista si tin ku be paga belasting. Mi ke pa bo Bo kontestá. ta gaba den un kaya ya ta penal. Si un hende ta traha zwart mester tin un hende pa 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 detekt'é. Awel, ma ta hopi tin riba Bonaire aki. Hopi, mi no ta gaña un masha hopi. Anto mi ta puntra, ta unda nos gobierno a keda? Ata cos no ta bon. Dicon e contratista si tin cu bay paga belasta? Anto esun cu ta traha, anto e ta kita e trabao for e contratista tambe. E úniko konseho ku mi dau, si bo sa ku tin hende ta traha pretu, zwart, anto abo tin deber síviko komo komo siudadano di denunsiá. Ami no por hasi No, nada. ma nochi tende. E disir wak, mi ta puntra, mi tin un gobièrnu, e gobièrnu Pero bo tin ku sa. denunsi'é, no bo tin ku bisa e gobièrnu tende, tin. Awel, ata mi ta binensi'é, ata mi ta denunsi'é. Anto ora e inspektor di labor mester pasa den barionan i detektá ku si tin hende ta traha zwart. Bon, dikon nan no ta hasi ata tin hende pa hasié? Sí, ata nan ta nan ta di task force tambe pa wak ku tin hende ta traha indokumentá. Korekto, ato hendenan ta gana hopi plaka sintá den ofisina, nan no ta hasi nan trabou. Ya, esei ta bèrdat. Bo sa kon meneer? Ya. Masha Ok. danki. Ok, mi ta komprendé Ibi su preokupashon, pero esei ta un trabou atrobe n'e gobièrnu di Boneiru, ta bon pa splika atrobe. Nos problema ta ku nos gobièrnu no ta saka sali splika. Mi ta purba splika atrobe ku e e echo di inspekshon di labor no ta den man di gobièrnu di Boneiru. E e e baina ku nos hinka nos mes den dje 2010 aki no. Un tin un hende Ku a yama kansa. Un tin un hende pa sali di gobierno mi tuma tempu splika e pueblo kiko e koki ta. E pueblo ta tur konfundi. Inspekshon di labor, trahadornan ilegal, trahadornan indokumentá no ta tarea di gobierno di Boneiru. No ta tarea di James Kroon, no ta tarea di Elvis Ignatius, no ta tarea di Nina, no ta tarea di e nuebe miembronan di Konseho Insular. E tarea ei a duna na Hulanda. Ke men mester dirigí e krítika pa Hulanda ku si e su inspektornan di labor ku ta traha na Departamento di Asuntu Sosial i Labor aya mester dirigí E e e petishon ku tin aparentemente hende ta traha riba Boneiru ku no ta dokumentá, ta traha pretu, no ta no e otro ku no ta paga belasting, ta kantor di belasting. Bos di Boneiru trae mordia bo hasi nada ku pe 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 ke kas ei. Nos no tin niun outoridat pa hasi ei. Oyente bo ta na liña. Nochi tene ke bon tardi, Bon Giovanni. tardi. Papia. Wak, ma un por ehempel, un por ehempel, e list di prijs ku mi a bini anochi ta koe tin aña pasá. Ku nan ta paga hende e prijs ta kiko ku bo paga? E e So, sèn ku un por nan ta ehempel, paga. ku awe tin un pakus anochi ku awe tin un pakus. Sí. No? Bo ta bende kos den e pakus, bo ta pone bo prijs. Sí. Ami ka ka kliente no ta ora mi yega den mi bo bisa bo baho prijs tòg? No. Awèl. Ta pesai nos a bai kaminda nos a bai aki paso ami si bai traha pa e doño pa kusa e doño pa kusa forsa mi ku ta e prijs ku mi e ke mi mester kobra. Ya, pero bo tambe ta liber di bis'é mi ta traha pa e prijs barato. Ya, ma ta ta pesai ta pesai ta ta pesai mi nan traha swart. Ya. Bo a komprendé mi? Si, si, bo a komprendé. Anto Awel. en berdad si esei ta pone ku e komunidat ta brua, anto si gobièrnu mester laga su instansianan investigá anto trese un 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 areglo bisa si ta esei ta pone ku ami ta bai traha zwart pasobra mi no ta haña mi sèn drechi, anto e gobièrnu mester kuminsá mira esei tambe ku ta pasa den su lugá. Mi a yega mi a yega bisa bo kaba tòg ku ta gobièrnu mester stipul'é ku nan mester so mester tin un kaminda ku mester tin un preis p'e hende kobra so hende bo keda kobra barat sèn mi su bida bai ta kome hasi ta nada mi bo ta nada tòg e ora ei. Ya, bo tin rason. Anto otro otro ko, veiligheid. E Seguridad. konta kon nan a kontrola e veiligheid. So ma inte mete no otro radio emisora ku e e kamin un waterbeugel ta tai. Un tin veiligheid ei na nochi. Ma Wak, tempo ku e a trae esun tur di lugar nan veiligheid, kai. loke mi por bisao di dje ta bisa ku tin un lei awor aki ku nan a kohe tres sektor duru tene pa loke nan ta yama Arbo-wetgeving. Ku ta sektor di sambuyamentu, Sector di hotel y sector di construccion. E leynan a bini, a lo menos nan a bini pa conseho y muy probablemente e aña aki e leynan ta bira bini na vigor caminda cu bo ta traha den construccion of bo ta traha den horeca of bo ta traha den museo mester bini loke nan ta yama un contract. entre e trahadó i e dunadó di trabou kon e ta regla seguridat di e trahadó na na boka e trabou, tantu na material i ekipo ku e tin ku dun'é, e tin ku dun'é material i ekipo, anto pa asina ei tin un seguridat di trabou legal. Sí, so ban ya ta sumamente peligroso anto sin hopi sen. Bo, ok, nos ta keda asina. Nos tin un amigo a yega cerca nos bisa ke ta explica e maximo di prijs. Mhm. Keda. No, no, si, si, nan por pone un... Si, si, mi conoce ley, e por pone un maximo prijs, pero ta ken ta usando na Bonaire? No e ta usando na Bonaire. Pasobra bo ta na soño, tur hende ta na soño. Bon, bia pasa a trece, nan a lanta un comision cu a bay haci net contrario, e comision di prijs di, di, di producto basico, si. No, no, wak. Pasobra ora cu a bisa na e tempo ei. Usted Diego Idaña, e guy cu ta, ken e guy aki? Ta para ora cu interes general ta contra algemene belang. Nan por stipula un prijs maximo. Si, RO, RNO, beleid en projecten. Si, pero abo ta ki ora bo ta dicidi? Si un homber ta cobra dos cincuenta pa bloki, ta ken ta dicidi ke ta contra? Gobierno por stipula un prijs cuanto pa bloki. Ken ta dicidi ke ta contra di interes general? Ken? Ke prijs di dos dòler i Ah, medio. i lokual i mi ta papia ta e ta bai kontra un hende di mínimo lo no por traha nada mas. Ja. E ta kontra interés general. I tambe Etienne van der Horst nunka ta papia di ekonomia, ta su baby tambe. Sí. Pero e ta papia di tereno. Un hende un hende ku no tin sèn por traha un pone tereno no por traha nada tòg. No, bo tin rason. E papia di ekonomia, bin ku prijs máksimo. Ekonomi mi prijs ei ta papia dje. No, no ta bin ku prijs máksimo. Sí, bo tin rason. Ta bon pa nos traha un programa riba esei. Mone pasobra wak un ta kuminie no. No, wak ta para, ta para ku ta para un kaminda. Artikel twee. Sí, indien goederen of diensten worden aangeboden tegen zodanige prijzen dat het vragen daarvan naar oordeel van het bestuurscollege in strijd is met of dreigt te geschieden in strijd met het algemeen belang, kan voor het betreffende openbaar lichaam Bonaire A. Verbieden E ta prohibí pa bo trese produktonan ei. Dos, e por trese preskripshonnan pa bo hiba un atministrashon, anto pa bo pone na un prei un preis drechi. Dus e por kontrolá bo. Ya? Pero e stipulashon dje preis mes den prome instansia ta ta laga den man liber. Den prome instansia. No, no, RO mester bin ke kos ei. Ruimtelijk ontwikkeling beleid en projecten. Pero nan no ta hasié pasobra nan no ke traha tòg. No comprende. Nan ta sinta riba un rust dan nan sèn tur luna. No comprende. Ok. Ta di tur hende por ta Mi ta bai, mi ta bai studia esaki pa mi, mi ta bai trese Etienne Hayes pa mi splike. Si, esaki den Bijbel. Tur cosa por ahí den nan. Servicio ke men di di taxi, di bus, ku tur kos, tur ta por ahí den. Tur nan por usa e prijzenwet bes. Si, prijzenwet bes. Ok. Pero lokual ta pasa ta e direkteur ku ta Etienne van der Horst no bate di papia di ekonomia nunka. No, no, e papia nunka pasobra bo Di tereno ta pasobra di ekonomia ta papia pasobra di tereno ami ku un deal mi tin sèn mi sa mi da un kos regl'é pa mi pero di ekonomia por hasié. Ya, mi a komprende, mi a komprende. Pero bo ta tèkle, dikon bo ta tèkle nunka? No, mi ta e tèkle riba dje, mi ta e tèkle. Mi a pidi un afspraak ku ne kuantu be e ta bisa mi, mi bai sekretaria si e ta bèl mi bèl te awe mi ta wòrdu bèlmentonan. Telefòn dje lo daña. No, si, no, pa mi spliké, pa mi spliké kosnan ku tin, e wilnan t'ei, ta buta e tin buta nan drei. Dikon nos ta bin un programa nos dos huntu? Nos sinta mas trankil papia. Wak, mi tin, wak kon mi tin nota aki nochi. Tu kon mi tin no, mi bai korant, mi bai tienda di konsumidó, nada. Si. Bon, nos ta bai traha un palabrashon ku otro siman. Nos ta sinta mas trankil papia, mi ta bai traha estudio esaki. Bo ta splika mi tambe, mi ta apresiá. Pasobra ami ta mira kon aki no, anto ami sa de kos, e no ta kusumí. Pasobra nada no por hasi. De taxinan preis ta fe binti, fe 2006, fe dia mi ta traha nos a stipula preis di taxi, nunka mas. Nan keda meskos? Sa, pero taxinan no meskos no, taxinan ta kobra kuantu nan ke, mare nan ke. Pasobra mi haña un problema, mi a bin yega Kòrsou, mi a bisa un taxi baha mi kaminda biba aki, e di mi diesinku dòler, mi mi kesa bo kabesa ta bon. Ora ei, mi ne baha mi no dies dòler, mi a daba teps un dòler, so nuebe dòler ku e ta, ta nos a stipula e rutanan. No, mi a suma mi bai na Economie Zaken, tuma e prijslijst di bus ku taxi, mi di ta mi ke mi ke pompa nan bai den korant publika nan, pero lokual nan ta hasi nan tortante e turista tambe, so Tempu nos tin na airport ta tin un prijzenlijst y ta para den tambe den tur bus cu taxi. Bo si tin un prijs. Mester tin un prijsaanduiding. Wak cua taxi tin. Wak cu nan tin un EHBO kit, nan no tin. Wak ku nan tin, ke mi koe tambe nan mester tin den nan den nan bus. First aid kit plus brandblus aparaat. Esei brandblus, e auto por pega kandela. Wak niun no tin. Pero no e ta bisa ari. Nos ta bay habri djaluna ku nos amigu ku a bin serka nos akinan. Mi ta apresia sin fin. Pasobra mi ta tene radio mi diamu ta papia ku e cancel mi bay ku e koki. Ba kompeta lokual papia ku e amo ta bèrdat. Bo papia ku Ibi. Si, ta bèrdat. Ku mi por stop e prijs. Ma bisa te mi ta. Ke mi aanbied ku Tu vraag e aanbod. No no, pero gobièrnu si por stipul'é. Ja, oké. Or kontra algemene belang. Bon. Djaluna. Djaluna ta pasa hoor. No, seka mi un or nos ta dediká na dje spesífikamente esaki. Si, Oké. mi ta Mi bin ta ku mas apresia. kos. Mi ta bin ku warwet tambe. Si. Ora ku tin e malesa di ke mi koi? Eso e coronavirus aki? Si. Fe e tempu Cova tabata minister ku e mucha Brewster. Si. A bin ku etiketike, etakitere, ke men. Bo tin ku etiketá e produkto. Kiko tin e produkto den e bleki, den e bleki òf bòter loke sea. Anto a duna duana e outoridat pa par'é na entrada. Ya nan ta den ta shelfnan, pero ken ta hasié? Pero e ta konta pa bo na ainda no? Despues di dies dies dies? Wak, ta bèst nan a buta tras, nada mas. Ta bèst nan a buta tras, tur kos keda meskos. Pero nuenin ta hacié ora bo trece con dilanti, ami kier sa nan ta nan ta lesa verhouding na mi mes. Mi ta aprecia cu bo drenta, pasobra nos un ta no sablo todo tampoco. No, no, mi recoge taxi, mi bisa nan no, tur mi papia cu Jeto, Jeto mi papia. Un minut, bisa bisa minut cere, taxi, si, ok, djaluna. Si, Mama mi djaluna mama rustig. Ok, sereno. Danki, shownan, te mañana Dios kier. Mañana nos tin nos compañía di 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 bario también, Abel Zaragoza lo ta cerca nos. Tene aki. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos ta kana bai dilanti.